Nah, ini hasilnya setelah kita bersihkan hitam-hitamnya. Terus kita gerinda. Bagus banget. Tapi ini masih belum tajam. Cuman dibersihkan, dirapikan menggunakan kertas nomor 40. Tinggal digagangi.